Kak, aku lagi punya masalah di gigi aku nih. Setiap tidur aku selalu gertakin gigi aku terus. Kira-kira kakak punya solusinya nggak ya? Oh, kalau itu mah aku ada solusinya, yaitu Teeth dari Putih. Ini itu pelindung gigi yang preventif. Jadi ini itu dibuat sesuai rahang. Untuk bahannya ini medis food grade yang pasti lembut di gusi dan juga di enamel. Jadi ini bisa menjaga kerusakan enamel gigi kamu. Jadi gigi kamu selalu terjaga mulus dan juga bisa mengurangi sakit rahang dan kepala. Jadi tidur kakaknya bisa jadi nyaman. Kakaknya cukup pakai setiap malam sebelum tidur ya. Nah, pasti kalian penasaran juga kan? Kalian bisa aja langsung coba dan check out hanya di Putih.